puila jotono khumka tini ang social media ma phaimani ko ma haise thangnai 12 tarik o je tiari mairango bobagarano je ama haike boagrani photo o ustaramani khakti musumani belai saya jotono khadujak tini ang aborokno sanani thangmani ko ma haise nung salchase nung party bai tongnai te salchaso nung to tongmangla sara jibono nung party bai thangmangla nung salchato nung borokmoni matlab to nung rajniti bai thangmaya nung borok milima tongnai nung a jaga je nung rajniti ki nono long time tlangnai jat borok long time tlangnai jat jablei nono ang sana musumai ko ma haise nung kaisa tiprasa wngoi tiprasani je hukumu kumuni je sinimung abono sinimung okoman siblei tiprasano si okoman rwi tong siblei nung je risa tui a risa tui mani meaning tamo nung saideman nung abo boagrano je nung boagrano khakti musu ako nung je risa tui mani nini sinimung hinui a risa tui nung judin tiprasan bai nung egenso kok saka boagrano usar khamane nung a risa tatui si tiprasa risa tatui si tiprasa risa ni noro mwchangya bahai ke mwchangya hinmanle nung o jaga o kaisa bibinno party borok monsha hoide bibinno party khaimano janja je chos a jaga o nung dophani bagui samung tangmaya hingke nung bohongni bagui party khaiu obosoi mani o ang bohongni bagui nung khai di kintu dophani bagui jeng tipra motha samung khai tongphoro kwcharo ta kebengdi asuk simi sawa ang nono onek bano nini address budang sijak nini nokjago bo sijak kintu takhok buphang betle lokha hingke watui nokbar phaiui baima thangko abo kaisa muitu narwdi nung je boagrano nung usta rwikha lathiri mangkha hinui nung a jaga o khum mala soronjaknai khum mala sonman rwjaknai koidin abo kintu thwuiporo bo haino khum mala rwino ma thango kintu abo kaisa nung muitu narwdi tak bwskango ang phai tongo.